Okay, good afternoon, students and everybody. So now discuss about the and subject and international relationship and degree final year students. So now, so today and explain the and syllabus. So మనకి కరోనా ప్రాబ్లం వల్ల మనం 6th సెమిస్టర్ స్టార్ట్ చేయబోతున్నాం. So kabatti totally and 5 units having the and 6th semester and BA final year and international relationship. So that is a purpose of and corona. Then after and only 3 units I'm telling. Okay. So and please and first unit and second unit or third and fourth units. So I write on the board. Please write on the your notebook. So that is a and BA final year students and political science. Political and science. Political science and 6th to 7th. 6th to 7th and subject name international. International relationship. International relation. International relations. International relations. So international relations. So international relations and international relations. So and so totally and 5 minutes మనం చెప్పుకోబోయేటి ఓన్లీ 3 యూనిట్స్ మాత్రమే. ఓకే, మొత్తం చెప్పడం మాత్రం 5 యూనిట్స్ రాయిస్తాము, అందులో మనం 3 యూనిట్స్ మనం చెప్పుకుంటాం. సో యూనిట్ 1 ఫస్ట్ యూనిట్. So international, first of all the concept of the and international relations. So international relations. International relations and in and 19th century to and 20th century. 20th century. So 6th semester international relations and 19th to 16th. So unit 1. So first one international political economy. International political economy. International political economy. అంతర్జాతీయ రాజకీయ ఆర్థిక వ్యవస్థ. అంతర్జాతీయ రాజకీయ ఆర్థిక వ్యవస్థ. The first unit. So in the and subtopics are. So first subtopic in the unit and neocolonialism. Neo means naya వలసవాదం, నూతన వలసవాదం. After the second world war, after the formation of the new countries, so then after depending on the and superpower countries and depending on the superpower countries are there. So clearly clarification of the in the class and every subject every topic and clarification of the and in the class. Okay, so neocolonialism and north and south dialogues. North and south dialogues. Dialects.
cooperation. Southern cooperation. Southern cooperation. So, and next subtopic and first subtopic and neocolonialism and north and south dialogues and south cooperation. దక్షిణ దేశాల మధ్యన ఉన్నటువంటి సహకారం. ఓకేనా? ఉత్తర దక్షిణాల మధ్య ఉన్నటువంటి సంభాషణ ఏంటి? ఓకే, సో నెక్స్ట్ టాపిక్ అండ్ నాబార్డ్. నెక్స్ట్ టాపిక్ అండ్ నాబార్డ్. సో IBRD. Second topic IBRD and IMF. International Money Fund. అంతర్జాతీయ ద్రవ్య నిధి అంటే తెలుగుది. అంతర్జాతీయ ద్రవ్య నిధి. సో IMF International Money Fund. అంతర్జాతీయ ద్రవ్య నిధి. International Money Fund. So next WTO. World Trade Organization and MNCs. So idanta international political economy. So main topic in the subtopic neocolonialism, north and south dialogues and south cooperation. So next to B and IBRD, IMF, WTO and MNC. So what is the meaning of NBRD? What is the abbreviation? And IMF abbreviation and WTO abbreviation and MNC abbreviation. Then I will clarify that next class. Okay? So next topic and globalization. ప్రపంచీకరణ. Globalization. First one is third one is C. Globalization. So that is a first unit and international political economy. In the subtopics are there in the units and neocolonialism and north and south dialogues and south cooperation. So second topic and IBRD, IMF and WTO and MNC. Okay, so then after and last last subtopic and globalization, prapanchīkarana. What is that? And prapanchīkarana. So next unit. Okay, so then after and unit second unit. So arms race. Arms race and arms control. Disarmaments. So next subtopic, second issues in nuclear politics. Issues in nuclear politics. So first unit international political economy and second unit okay, and second unit ikkada rasa chudandi. Second unit international security. International security continuation ga raskondi. International security is main topic. In these subtopics having the subtopic code. So first here arms race and arms control and disarmaments. So second issues in the nuclear politics. In the two subtopics having the second unit. Okay, so next third unit.
So third unit and 3, third unit. So first one, emerging areas, emerging areas, emerging areas in international relations, international relations, emerging of international is a third unit. In the subtopics of and first one, third unit, emerging area or international relations. So environment subtopic, पर्यावरण, environments. B, human rights, मानव हక్కులు, human rights. C, terrorism, So third unit, emerging area and international relations. So in the 3 subtopics having the and third unit, and first one environments, human rights and terrorism. Okay. So last and fourth unit, unit 4 and foreign policy, विदेशी व्यवहार, foreign policy, foreign policy. So foreign policy determines foreign policy determines and second one, and Indian foreign policy and futures. Second one, non-alignment movement. Alignment means alina vidhanam. Non-alignments, relevance. So fourth unit and foreign policy, and first one foreign policy and determines, and second subtopic having the fourth unit and Indian foreign policy and features. So fourth unit and third subtopic and non-alignment, alina vidhanam. దీని ఏమంటారంటే alina vidhanam. Alina vidhanam అంటే తటస్థ విధానం. So what is the meaning of non-alignment movement, and then next and class in clarified that. Okay. So last and final unit. Okay. And fifth unit, Indians bilateral relations. So India and major powers. India and major powers. So bracket USA and Russia.
RUSSIA Russia. RUSSIA Russia. And last unit and second subtopic and Indian neighbors. Indian neighbors. Neighboring countries. భారతదేశానికి పొరుగున ఉన్నటువంటి దేశాలు ఏంటంటే సో చైనా అండ్ పాకిస్తాన్. చైనా అండ్ పాకిస్తాన్. సో వెరీ ఇంపార్టెంట్ టాపిక్స్. సో కరోనా ప్రాబ్లమ్స్ వల్ల మీ అందరికీ ఇండికేట్ చేసేది ఏంటంటే సో కరోనా పేపర్ వస్తుంది మీకు అండ్ 3 ఫార్మాలిటీస్ కోసం 5 యూనిట్స్ మనం రాసుకున్నాము. సో మనం చెప్పుకోవడం మాత్రం 3 యూనిట్స్ ఉంటే వస్తాయి. సో ఎనీ 4 రైట్ ది ఎనీ 4 లాంగ్ ఆన్సర్స్ ఇన్ ది సెకండ్ యూనిట్. ఓకే. సో అండ్ టోటల్లీ 10 క్వశ్చన్స్ వస్తాయి. సో దాంట్లో మీరు ఎనీ చూస్ ది 4 లాంగ్ ఆన్సర్స్, రైట్ ది ఎనీ 4 లాంగ్ ఆన్సర్స్. సో వెరీ ఈజీ. అండ్ మీరు 10 లాంగ్ ఆన్సర్స్ నేర్చుకున్నట్లయితే 4 అవర్స్ ఉంటుంది అండ్ 3 యూనిట్స్ నుంచి అండ్ 6 లాంగ్ ఆన్సర్స్ నేర్చుకుంటే మీరు ఎనీ 4 రాయడానికి అవకాశం ఉంటుంది. మిగతా చాయిస్ కిందకి వెళ్ళిపోతాయి. సో అండ్ వెరీ క్లారిఫై దట్ అండ్ సిలబస్ అండ్ both are subjects. I am told that and degree final year students and everybody participate in the and student Unicode app. So every class and clearly and listen and then after and see and write on any important topics on very important points and write on the board. Then after see the then after you write on the your notebook very important points. Okay. So dear students and dear final year students are very important and last and final semesters. So very and carefully and study. Then after and good life after degree. So do hard work and then after good result. Do hard work then after and very good result. So still and 5 topics and in the international relationship. Just only మనం 3 యూనిట్స్ చెప్పుకోబోతున్నాం. మన కరోనా పేపర్ ఉంటుంది దట్ ఎవ్రీ స్టూడెంట్ అండ్ కేర్ఫుల్లీ అండ్ లిసన్ అండ్ ఎవ్రీ యూనిట్ అండ్ ఇఫ్ ఎనీ డౌట్ ఇమీడియట్లీ అవర్ అండ్ BA final year group and personal opinions and send me only. Okay. Thank you.